Majandusülikooli veterinaaria meil siin ja edasi on õppinud ka residentuuris, anestesioloogia intensiivravi residentuuris Londonis, Dublinis, Viinis, siis residentuuri õpingud on tal ka lõppenud ja ta valmistub eksamiks ja jõudnud siis Viinis kaitsta veel doktor veterinaaria meditsiine kraadi ja siis hetkel teeb ka õppetööd meil anestesioloogia ja intensiivravi alal. Palun, Liivi. Aitäh! Teeme kas töötamist. Väga kena on näha nii palju noori ja vanasid ühes ruumis loomastid. Teeme minu poolt. Loendan siis täna vedelikteraapia kardiopulmonaalsete haigustega patsiendi. Natuke räägime sissejuhatusest. Üldine vedeliku homeostaas. See on üks põhielu aluseid jällegi. Ja vedelik siis samastatakse normaalselt söögiga, joogiga ja ka toodetakse organismis siis süsivesikute oksügenatsiooni käigus. Ja eristatakse vedelikut siis uriiniga enamasti, samuti naha ja kopsude kaudu. Ja natuke 10% normaalsel organismil ilma kõhulaksuseta umbes väljaheidetuna. Looma ja võikide tegelikult nimetajate organismis on umbes 60% kehakaalust vesi. Jaotub see siis kahe vedeliku kogumi ruumi vahel, mis oleks siis intratsellulaarne ja ekstratsellulaarne. Ekstratsellulaarne vedelik jaotub veel omakorda siis interstitsiaalsest nahkude vahelisest ruumist ja intravasaalne, siis veresoonte sisesest ruumist. Ja on veel ühed väiksed kogumid, siis normaalselt loomal me ei pane neid vedeliku teraapia seisukohalt tähele, küll aga kui see on suurenenud, see kogumik, mida nimetatakse transtsellulaarseks veeks või kolmanda vedeliku kaod tekivad kogukonda, siis me märkame seda väikest osa. Siis tegelikult infusiooniteraapia koha pealt me räägime kahest põhiosast, et me ütleksime, et on rakusisene vedelik ja interstitsiaalne ja intravasaalne vedelik. Kuidas see töötab? Nende vahel on kapillaarmembraan, mis on enamasti läbilaseb vett ja ka väikseid elektrolüüte ja kõiki väiksemaid molekule, mis on albumiinist, valkudest väiksemad. Väga kiiresti nende vahel balanseeruvad elektrolüütide tase. Aga nüüd rakusisese vedeliku ja interstitsiaalse vedeliku ruumi vahel on rakumembraan. Ja see laseb samuti läbi vett, aga ei ole nii läbilaskev joonidele. Et selleks on transporterid, kes liigutavad siin joone, naatriumi, kaaliumi nende ruumide vahel. Aga kui nüüd haigel patsiendil tekib vee liikumine ühest ruumist teise, siis on ka häiritud siin elektrolüütide tasakaal. Kui me vaatame nüüd elektrolüütide katioonide sisaldust nendes ruumides, siis on need väga erinevad. Võime öelda, et rakusiseselt meil on vähe naatriumi, palju kaaliumi ja väljaspool seda on palju naatriumi ja vähe kaaliumi, siis intravasaalses ruumis näiteks. Osmootne rõhk on selline, mis on üle organismi enam-vähem sama ja selle tagavad siis just osmootsete aktiivsete osakeste arv. Siis enamasti me võime mõelda siin just naatriumi
meil kõikide kudede, kõikide vedelikuruumide vahel. Ja siis reguleeritud Starlingu seaduste alusel. Aga kui me nüüd vaatame teiselt poolt kolloidosmootset rõhku, mis oleks just siis lahustunud valgud enamasti väikses osas ka polusahhariidid, mis põhjustavad rõhu ja see on nüüd erinev nendes vedelikuruumides. Intravasaalselt on meil natukene rohkem valku, selle tõttu on ka plasmaonkootne rõhk intravasaalselt normaalselt patsiendil kõrgem. Seega hoitaksegi just vedelik tänu sellele onkootsele rõhule intravasaalses ruumis. Kui nüüd patsiendil on mingisugune kriitiline haigus, siis tekib siin kindlasti langus, samuti vedelikuteraapia võib seda põhjustada ise ja sellest me räägime koheselt pikemalt. Kui me nüüd räägiksime kriitiliselt haigest patsiendist, siis väga sagedasti on neil dehydratatsioon. Selle all me mõtleme veetustumist ehk vedeliku kaotust just interstitsiaalses ruumis on puudujääk. Enamasti märkame seda kliiniliselt ülevaatusel, kui me näeme, et on langenud nahaturgar ja natuke külvad limaskestad. Siis võime öelda, et see on umbes 5% juba dehydratatsioon. Kui me vaatame edasi, et silmamunad on langenud auku, on tekkinud enahtalmus, on nõrk pulsi kvaliteet, tugevalt langenud turgar, siis me juba ütleme, et 8–10% juures veetustamine. Kui edasi patsiendil tekib hüpotensioon, tahkardia, teadvuse häired ja tulemuseks on šokk, siis me arvame, et dehydratatsioon võime arvutada on umbes 10%. Kui see läheb 15%-ni, veekaotus on siis 15%, siis see enam eluga kokku ei sobi ja enamasti järgib surm. Seda on päris lihtne nüüd niimoodi kliiniliselt või siia kirjutada, aga tegelikult kõik loomad ei pruugi seda üldse välja näidata. Näiteks rasvunud looma puhul on väga raske hinnata dehydratatsiooni, sest tema nahaturgar väga palju ei muutu tänu selle rasvasisaldusele. Ja tegelikult rasvunud loomadel on alati mingisuguse protsendiga määratav dehydratatsioon organismis. Väga sagedast. Ja samuti kassid ei pruugi üldse näidata reaktsiooni kui sellist tahkardia näol. Võib-olla tugevalt dehüdreerunud, aga hoopis bradykardia. Päris keeruline. Mis seda dehydratatsiooni kõige tüüpilisemalt põhjustavad? Kõhulahtisus, oksendamine, neerude funktsiooni häired. Ja kui me räägime nüüd kardiopulmonaarsetest patsientidest, keda on juba piisavalt kaua ravitud diureetikumidega, antakse furosemiidi regulaarselt 2 korda päevas, mingisugune kogus, siis kindlasti on need patsiendid dehüdreerunud. Diabeet väga sage põhjus. Samuti, kui patsient on haige, ei taha süüa, ei taha juua, väga kergesti dehüdreeruvad. Siis me selle protsendi järgi saame arvutada, kui palju me peame patsiendile manustama infusiooni, et taastada normaalne vedeliku tasakaal. Ja kindlasti ei saa seda nii lihtsalt selle valemi arvutada kriitiliselt raskel patsiendil. Kindlasti peame mõtlema, kui kiiresti tekkis dehydratatsioon. Kui ta tekkis aeglaselt, peame seda kompenseerima ka aeglasemalt. Kui väga üldine rusikareegel on umbes 12–24 tundi, võiks see patsient saada tagasi oma normaalse vedeliku tasakaalu. Kuidas me seda teeme?
Kui me nüüd räägiks nendest kardiopulmonaarsetest patsientidest, siis kindlasti jätaks ära diureetikumid, oleks esimene samm, või pikendaks nende diureetikumide andmise perioodi, ei annaks 2 kord päevas. Patsient on dehüdreerunud, täna üldse ei anna, anname homme üle päeviti. Kui siiski patsient on dehüdreerunud, siis pakuks neile kausiga vett juua pidevalt. Et neile patsientidele võib-olla dehydratatsiooni korral koheselt veenikanüüli ei paneks. Sellest räägime ka miks seda ei teeks. Veenikanüüli vedelikuteraapia seisukohalt ei paneks. Et selliseid patsiente, kellel on kardiopulmonaarsed haigused, tuleks hoida natukene dehüdreerunud. Kui me räägime hüpovoleemiast, siis on meil ebapiisav verekogus vereringes, intravasaalses ruumis. Selle põhjuseks võib olla, et ta on tugevalt dehüdreerunud ja vedelik siis tõmmatakse ka intravasaalsest ruumist. On kaod, vedeliku kaod. Võib olla tegemist verejooksuga, kui on mingi traumaline patsient näiteks, või on tekkinud tugev vasodilatatsioon, siis selle korral tekib relatiivne hüpovoleemia. Mis siis on hüpovoleemia tunnuseks? Kindlasti võib olla ka koos dehüdratatsiooniga, aga võib olla täiesti eraldi. On hüpovoleemia, võivad olla koos eraldi. Tunnused on üldjuhul kõik need samad, mis dehüdreerumise puhul. Lisaks on kindlasti tekkinud tühjad, halvasti jälgitavad perifeersed veenid. On tekkinud teadvushäired. Kui on tugev hüpovoleemia, siis on kindlasti häiritud ajuperfusioon ja on teadvushäired. Patsient, kellel on hüpovoleemia, enamasti tekib oliguuria, anuuria. Neerud natukene üritavad hoida vedelikku organismis ja sulgevad uksed. Kui nüüd öelda, et patsiendil on hüpovoleemia, siis üldreeglina tuleks kiiresti asendada see vedeliku kaotus intravasaalsest ruumist. Sest kui see nüüd pikemalt progresseerub ja me seda ei ravi, siis tekib meil erinevate organite perfusiooni häirete tagajärjel nende organite kahjustus, mis võib olla pöördumatu edastpidi. Et sellisel juhul, nagu öeldakse, et võiks kiiresti taastada normaalse vedeliku balansi, aga jällegi kardiopulmonaarsel patsiendil kindlasti seda nii kiiresti teha, nagu ei saa teiselt poolt. Päris üldiselt, et millal me üldse kasutame infusioonravi. Kõik vee ja vedeliku elektrolüütide kaotuste korral tagada jällegi need kaod. Samuti, kui organismil energiakaotus, glükoos on madal, tuleb see taastada vedeliku infusiooni teraapia näol. Kui on patoloogilised kaod, on oksendamine, on kõhulahtisus või on kolmandasse ruumi tekkinud siis vedeliku kaotused, assiit, pleuraõnes vedelik. Kindlasti infusioonravi on näidustatud. Siis vedelik defitsiidi korrigeerimisel, otse loomulikult, kui on tekkinud elektrolüütide ainevahetus, happealuse tasakaal on häiritud, peaksime ravima seda infusiooniteraapia näol. Kui on langenud vereringe maht, hapnikutranspordi funktsioon on vähenenud, on tekkinud aneemia, erytrotsüütide arv väike, siis tegelikult peaksime asendama selle täpselt sellega, mis on puudu.
transfusiooni näol näiteks. Kui on vere onkoodne rõhk langenud, siis peaksime just asendama neid suuri molekule, mis tagavad vereplasma onkoodse rõhu, siis kolloidide näol. Samuti kui patsient ei söö ega joo, siis on täielik parenteraalne toitmine näidustatud. Need nagu oleks nüüd nimetatud kõik sellised juhud, kus infusiooniravi on näidustatud. Ja mida me kasutame? Kõige enam levinumad on kristalloidid, mis siis sisaldavad vett ja elektrolüüte. Ja kui me veenisiseselt neid manustame, siis väga kiiresti nad difundeeruvad veresoontest siis lahkuvad intravasaalsest ruumist. Ja kui me räägime isotoonilistest lahustest, siis me mõtleme seda just naatriumi seisukohalt. Näiteks 0,9% naatriumkloriid öeldakse isotooniline. Tema osmolaarsus on sama, mis vereplasmal. Samas tegelikult ta ikka on väga mitte füsioloogiline, kui me mõtleme ta organismi seisukohalt. Ta sisaldab ainult naatriumi ja kloori. Kõik teised elektrolüüdid sellest lahusest puuduvad. Naatriumkloriidi manustamisel tõuseb kloori tase organismis ja võib põhjustada ise juba meile metaboolse atsidoosi. See teiselt poolt, kui me manustame naatriumkloriidi, siis ta lahjendab meil bikarbonaadi taset, mis on organismis ja tekitab veelgi metaboolset atsidoosi. Et selle tõttu päris füsioloogiliseks lahuseks seda tegelikult nagu nimetada ei saaks. Siis isotoonilistest lahustest kõige rohkem kasutusel on nähtavasti vingerlaktaat. Laktaat on just see, mis metaboliseeritakse, tekib bikarbonaat temast, seega ta ei põhjusta atsidoosi. Ja tegelikult on veel olemas lahus, mis on vingeratsetaat ja atsetaat metaboliseerub paremini organismis ja ei kurna selleks maksa, et selle tõttu just sellistel patsientidel eelistaks vingeratsetaati. Aga kui me räägime kardiopulmonaarsetest patsientidest, siis vingerlaktaat kindlasti sobiks hästi. Siis on meil hüpertoonilised lahused, mille just osmolaarsus on kõrgem kui vereplasmal. Ja nendeks on siis kõige enam levinud 7,5% naatriumkloriidi lahus, samuti glükoosi või mannitoli lahused. Kindlasti need nüüd väga hästi ei sobi kardiopulmonaarsete haiguste korral, sest väga kiiresti, kui me manustame suure koguse naatriumi organismi, siis väga kiiresti vere maht, intravaskulaarse ruumi maht suureneb ja võib tekkida meil sellest probleeme. Kõrgeneb siis vere rõhk kiiresti, vere hüdrostaatiline rõhk, lahjendab onkootilist rõhku, sest nendel ei ole suuri molekule, mis tagaksid onkootilise rõhu veresoontes ja tulemuseks võib olla kopsutuurse perifeersed tuursed. Et selliseid hüpertoonilisi lahuseid väga kindlasti kardiopulmonaarsete haiguste korral ei kasuta. Siis on meil veel hüpotoonilised lahused, mis on just siis madala osmolaarsusega ja sellised lahused intravenoosselt manustades liiguvad veresoontest välja interstitsiaalsesse ruumi, samuti intratsellulaarsesse ruumi. Et kui patsiendil on dehydratatsioon, siis tegelikult just need lahused sobiksid päris hästi. Siis on meil kolloidid, mis sisaldavadki kõrge molekuliga massiga osakesi ja tagavad siis selle kolloidosmootse rõhu. Jällegi, kui tervel patsiendil saaksime seda kasutada, siis
kriitilisel haigel patsiendil on väga sageli just need kapillaarmembraanid lekkesündroomiga lasevad läbi ka suuremaid molekule. Kui me nüüd manustame talle kolloidi ja need molekulid lahkuvad veresoontes, siis tekib kindlasti turse, tekib esmalt kopsuturse, perifeerset turset. Ja et seda nüüd korrigeerida on palju keerulisem. Et selle tõttu väga sageli kolloide kardiopulmonaarsete haiguste korral ja üldjoontes kriitiliselt haigete patsientide korral, kellel me kahtlustame kapillaarlekke sündroomi, kasutada ei saa, ei tuleks. Seetõttu just kristalloidid peetakse ohutumateks kriitiliselt haigete patsientide puhul, kindlasti kopsu- ja südamehaiguste puhul. Miks me üldse vedelikteraapiat kasutame? Üldjoontes võiks väga laias mõistes öelda, et me tagaksime patsiendil adekvaatse perfusiooni, aga samas ei põhjustaks hapniku omastuse häirivust. See võiks olla nagu alati meeles, et tegelikult me manustame vedelikku intravenoosselt ainult selleks parandada perfusiooni ja parandada oksügenatsiooni. Kui me nüüd ükskõik millisele patsiendile manustame vedelikteraapiat, siis tegelikult võiksime vaadata seda patsienti kui tervikut ja hinnata kõiki tema vedelikteraapias seisukohalt olulisi faktoreid. Kindlasti ei saaks seda vedelikteraapiat kogust, mida me tahame manustada, või viisi, mis kas suu kaudu, veini kaudu, naha alla või millist tahust. Me ei saa seda otsustada ainult ühe parameetri järgi, et patsiendil on madal vererõhk. Me peaksime vaatama kogu tervikut, mis siis tähendab kliinilist analüüsi. Ja kindlasti peaksime ka tegema primaarse vereanalüüsi. Sest juba ma mainisin, kriitiliselt haigel patsiendil väga sageli on tekkinud hüpoproteineemia, tal on albumiin langenud, on madal onkootne rõhk tänu sellele. Kui patsiendil on vasokonstriktsioon, siis see iseenesest põhjustab hüdrostaatilise rõhutõusu, mis jällegi soodustab tursete tekkimist organismis. Soodustab seda, et vedelik lahkub intravasaalsest ruumist. Samuti suurenenud kapillaarpermeaablus suurendab ohtu tursete tekkimiseks. Kui patsient on haige, võib-olla ta ei liigu nii palju, lamab ühel asendil, siis kindlasti on jällegi soodustunud ka gravitatsiooni jõul siis vedeliku tursete tekkimine siis alakehas, kui ta on külvi näiteks. Ja väga sageli on häiritud neerude funktsioon. Et seetõttu on vedelikteraappia pulmonaarsete ja südamehaiguste korral nagu päris keeruline. Sest vedelikteraappia võib olla kahjulik. Ja miks? Sellepärast, et kui me räägime kristalloididest kui ohututest lahustest, siis need suurendavad hüdrostaatilist rõhku. Jällegi on suurem oht tursete tekkimiseks. Kui meil on kapillaarlekke, siis lahkuvad ka suured kolloidsed osakesed veresoontest ja jällegi on soodustunud tursete tekkimine. Kui me manustame kristalloide, siis need lahjendavad vere proteiinide taset, langetavad järelikult onkootset rõhku. Jällegi on meil suurem oht, et vedelik lahkub veresoontest. Samuti kõik vedelikpreparaadid põhjustavad koagulatsiooni häireid.
ühelt poolt kristalloidid, kui me manustame, siis nad lahjendavad veres normaalseid antikoaguleeruvaid faktoreid, mis tõttu võib patsiendil tekkida hüperkoagulatsioon ehk trombide moodustumine. Teiselt poolt, kui me räägime kolloididest, võivad need just põhjustada hüpokoagulatsiooni ja verejooksude riski. Sellised kardiovaskulaarselt haiged patsiendid, kes pealtnäha justkui vajaksid vedelikteraapiat siis nende neerude seisukohalt, siis mis te arvate, miks selline südamehaige koer või kass just eriti sureb? Sureb üldjoontes ongi tegelikult põhjuseks kas kopsud või süda või aju. Ükski patsient ei sure neerude pärast. Neerude pärast häiruvad elektrolüüdid ja nii edasi, mis siiski põhjustavad südame seiskumise või on langenud kopsufunktsioon või ütleme traumade puhul on aju põhjuseks, et surrakse. Neerude pärast iseenesest ei sure veel keegi. Komplikatsioonide pärast surrakse, mis võivad tekkida. Seetõttu, kui meil on selline patsient, kellel on vedelikteraapia natukene nagu ohtlik, tal on sellised kriitilised tunnused, nagu ma enne just nimetasime, siis neid võiks pigem hoida natuke asoteemiliselt. Neil võib olla natuke kõrgem kreatiniin kui normaalselt või uurejatase, et seetõttu nagu, kui neil on kopsu probleemid, siis vedelikteraapiaga neid nagu ära tappa kindlasti ei ole hea mõte. Seetõttu võiks selline üldine lähenemine olla patsiendile, kellel on äge või aktiivne südamepuudulikkus, mis koos kopsutursega, need patsiendid vedelikku teraapiat ei vaja. Tegelikult vajavad diuretikume sellisel juhul. Aga nüüd kindlasti ei ole nagu loogiline manustada vedelikke intravenoosselt ja diuretikume. Et kas üks või teine, et korraga nagu ei ole väga loogiline neid manustada. Ja siis patsient, kellel on südamekahinad, et see nagu ei ole veel selline diagnoos, et temale paneme ainult poolpäevasest kogusest. Et see on väga tüüpiline lähenemine, et tal on klapikahinad, talle nagu teeme natuke vedelikku. Aga võib-olla need klapikahinad või südamehelid ongi just tekkinud hüpovoleemia tagajärjel või aneemia tagajärjel. Võib-olla just see patsient vajabki, et nendest klapikahinatest lahti saada vedelikteraapiat. Kui nüüd me kuuleme ka loprütmi, siis enamasti satutakse paanikasse, eriti kui see on nüüd Doberman või siis võiks küll öelda, et see nähtavasti vedelikteraapiat ei vaja, selline patsient. Aga samas, kui patsiendil on ventrikulaarsed arütmiad, siis me ei peaks kohe mõtlema, et see on nagu südamehaige patsient. Võib-olla on eriti juhul, kui ta ei ole bokser või kui ta ei ole Doberman, vaid on mõni teisest tõust koer, siis tegelikult väga sageli on just põrna kasvajate põrna prevendi puhul võib tulla teile patsient, kes on tugevalt hüpovoleemiline, tal on lumivalged limaskestad, ventrikulaarne arütmia, siis tegelikult võiks juba mõtelda, et äkki tal on seal põrnarebend ja ta vajab väga palju vedelikku. Vaatame mõnda patsienti. Selline 11-aastane labrador tuli kliinikusse ventrikulaarse tahkardiaga, tugeva hüpotensiooniga.